hlŏng mă jasi. Čang ƀing ta lăng hŏ, anai, ba yơh ƀing mơñĕ, ƀing čơđai hŏ. Tơm tha yơh hrăm anai. Mă pơteh lah. Mă pơteh. Anŭn nă, bơni lu, ƀing ta lăng hŏ. Oh boy. Okay, is that how you guys talking to, right? Who's the fifth driver? Table? I might have it. I just need to. Pơgôs nă đa phone đi. Anai rai pơ čô Costco yơh anai. Pah tơm wang mông ta anai dêh. Dua tlâo wang mông yơh. Kơ truh jasi anai rai ƀơ̆ng ană pơ čô Costco mơi. Anai čăm truh pơ jasi anai, yă mơnit. Tlâo wang mông bĕ, biă mă pao. Anai, tla prăk anai, mŭt anai. Deborah Sue? He already drive. Why he drive so fast? Anai, ƀing Mi anai huĭ kơ tla anai. Left or right? Me now left. Did he, guys? Yes, the campground cabin's right here. Yeah. Hmâo kơ ƀak mơ̆n anai. Anai, jasi. Lĕ đang su tơdeh ƀuh anai. Jasi tơdeh anai. Lĕ đang su, kơyâo su tơdeh. Anai, anai nuih lu jơ̆ anai, rai huĭ anai. Anai. Lĕ ƀing mă thâo, anai ƀing si pô anai. Anai tơ ƀu rĕ. Thuê anai tơ ƀu pla biă. Hơi ngŏ ta lĕ mă sui đang đi hotel liên sắp ƀu păn lăm đi. Ta thâo lĕ kơ đi, pơ anai tôm anai. Lĕ đi pơ anai pla biă. Dah anai hmâo mơ̆ng lăm yơh, arăng anai arăng. Imagine we followed the wrong car the whole time. Imagine. I just thought that he had a black person. Anai, truh pơ anai anai, ngă năm čơ anai, camping čơ anai. Anai čar Mi lah, dŏ mơsăk anai, kĕt mă kĕt čơ ta ba rai, kơ lĕ čang kĕt kĕt biă. Anai tăm tai anai yơh. Păt pơ anai hlâo yơh. Păt mă jasi, păt. We need to use all the space. Why sit by yourself? Anai, ngă camping anai. Anai, mă pŭ anăm añăm anai, añăm mơnŭ. Rai pơ kơ tlĕ añăm mơnŭ. Ngă pơ añăm mơ̆ng săk añăm, rai anai. Anai pah 7 mông lah anai. Pah 7 mông. 6 mông hơkah anai. Tơl kơ pô kơ hlai anai. Djă uh đơi. Tơl kơ hlai mă uh mơ̆n, jăn djă anai hĭn anai. Blan dua păn anai. Čar Mi ngă năm anai, năm lah, năm anai jing čai anai. Wait, did we get bacon? No. I don't remember. Did we get bacon? No, I don't smell a chicken. I just smell. I don't see no spider either. We're gonna go over there. Say what? Anai dêh mă pŭ anai, yơh, mă pŭ anai mă anai. Anai kơ ñă ba mă kơ čŏk điện ba anai. Mă nô ngă điện yơh, mă tlam tơkha ƀuh. Install. I mean, I didn't really respond, like that. It's easy to sing when there's nothing to bring me down. What will I say when I'm held to the flame like I am right now? Mă čô anŭn sao hă? For the blessings, great and small, for the times you heard my call, in the moments, joy and pain. Thank you, Lord, in sunshine and rain. Thank you, Lord, for your love so true, for your mercy ever new. In my heart, a grateful song. Thank you, Lord, all day long. For the guidance you provide, for the peace with you I abide. In your presence, fear kâo. Thank you, Lord, for making me strong. Thank you, Lord, for your love so true, for your mercy ever new. In my heart, a grateful song. Thank you, Lord, all day long, all day long. Every blessing, every grace, I see your hand, I seek your face. With a heart of gratitude, thank you, Lord, for all you do. Thank you, Lord, for your love so true, for your mercy ever new. In my heart, a grateful song. Thank you, Lord, all day long. Hallelujah, praise your name. Hallelujah, without change. Hallelujah, forevermore. Thank you, Lord, we adore. Hallelujah, praise your name. Hallelujah, without change. Hallelujah, forevermore. Thank you, Lord, we adore. All day long, hallelujah, praise your name. Oh, hallelujah, without change. Hallelujah, forevermore. Thank you, Lord. And you can close your eyes. For the Spirit God gave us does not make us timid, but gives us power, love, and self-discipline. 2 Timothy chapter 1, verse 7. All right. So this is the verse that we will focus on throughout our days for this over here when we are here. And this letter, this book is written by Paul. Paul, well, Paul written this to Timothy while he was in prison. And Timothy, he's a young man. He's a young man, but God gave him. Oh, no? Okay. All right, well, thank you guys. And for those who want to take a walk at the beach, Mapu is going. Right? You're gonna take us? Yeah. Of course. Follow line leader. Okay, yeah, so who's Anai păt anai pô, ya sĭ ya anai. Okay, it's 10, but it's Tlam anai čuh mơ̆ng. Nuih hă? Nuih ya sĭ hă? Yes. Anai shark anai ñu dŏ čem dja anai. Anai wah kat anai dŏ pơ anai. Čuah. Lăng anai, lăng čuah hă? Lăng tip mă. wah anai, hai anai. My socks. Rai pơ Jesse anai. Nuih hă, tơri mă. Kâo gui tŭk ñăm kâo tha nuih anai. Ơi, anai wah wah tơ ƀơ̆ng dua dih. Anai, Jesse anai, bum bum Jesse anai. Đaŏ lah, ai lah, mă ăt lah, Jesse lah. Đây, đâu? Anai kơ huai pơjan anai mơnuih ơh lăm kơ tat anai đơi. Anai tat wơ̆t lĕ yơh anai. Wơ̆t lĕ pơpă dong, tat pơpă dong. Tat lĕ pơ tơlan nơ̆ng. Anai biă mă hăng anai sĭ yơh. Rơgê nuih, anai mơnuih ơh lăm. Wơ̆t kan prŏk prŏk kơ. Ta hrơi ta thâo ƀuh biă. Ra lĕ kai čuah. Pơ ƀing čŭt khŏ ƀing lăm lĕ, mŭt nao ƀăt pơčuah lĕ. Yeah, bro. And make sure you get everything out, 'cause your tent's gonna be handy. Yeah, it's cold in there. Mă toh lĕ, yep, ra toh lĕ, anŭn ñu lĕ pơ anŭn. Tat mơ̆ Jesse čuah anŭn, ra lăp anai. Ra lăp kai čuah soh anŭn. You said something, you didn't feel like talking to your dad. Ƀă dua, mă, ngin đơi anai, ƀu đơi. Anai dua, dua anai. Baseball. Anai năng lăng ƀai iĕ anai yơh. Năng čĕ pơ̆k sen, dua pơma sen, dua thâo lăng. Anai, 12 mông yơh, lĕ truh pơ 6 yơh. Anai pĕt yơh, 12 mông tơ̆ng đai. Two camera. Anai, lŏm pơ mă phŭ tơ̆ng. Mă phŭ pĕt yơh. Năm lĕ anai, ngă jĕ mă phŭ anai. Anŭn anai mă phŭ kơ pĕt. Anai, anai, čô, čô, mă anai dua. Ƀing năm mơi, anai, tlâo pă, čô. Ƀing anai kơ anai, čô, čô, đơ̆m. Kơ năm kơ anai, kơ. Anai kơ hơtâo, hơtâo, anai hơtâo đôč anai, anai. Tal mĭ anai kơ anai hơtâo, hơtâo, pơthâo anai hrăm ôh. Amơi thâo anai. Anai dua, dua, dua tlâo pă čô, ƀing amơi. Anai kơ anai hĭn hơtâo, hơtâo đôč. 12 mông, pĕt. Anai ƀing anai lu, anai yơh, ƀing anai prŏng biă yơh. Lĕ mơ̆ sĭ, lĕ păt, lĕ pơnăm anai. Ta čang prŏng hmâo mơ̆n anai, čang anăn hmâo mơ̆n. Anai kăč mă thâo mŭt anai, tlăp anai. Anai ta huĭ ta lik anai yơh. Ta tlŭp, ta lah tlŭp ta mơ̆n anai, anai ngă hơi. Ngă hơi anai, kăč mă thâo mŭt anai, ta huĭ hơ̆, ta mă pŏk anai, ta lĕ tlŭp anai yơh. Čư̆ ñu, čư̆ ñu hơ̆ anŭn ta mă pŏk lĕ, čư̆ ñu hơ̆ anŭn ta tlŭp anai. Anai huĭ sah jơling. Anai tlăp mơ̆n anai ƀâo anai. Tlŭp thâo mŭt ăt anŭn. Anai mŭt ta lăp mơ̆. Mă ta mŭt ta lăp anai ta rĭ lĕ ret anai anai yơh. Tlŭp mă thâo mŭt, rĭ lĕ tlăp. Truh kơ gŏ. Truh kơ gŏ yơh. Ta rĭ kơ ñu ta rĭ ta lăp ta ñu ngă dua ret anai. Ta lăp anai ta tui ta lăp anai yơh ret anai yơh. Ta kơ ñu anŭn ta tui kơ ñu yơh anai anai yơh. Ñu ngă ba dua, tui kơ ñu, tui ta lăp. Anai, kăč thâo mŭt lĕ anai tlăp anai. Ñu ngă ba mơ̆ng anai ta anai anai tlăp anai. Anai ngă lĕ ti mơ̆ng anai. Ta huĭ hơ̆ anŭn ta năm tlŭp ôh ƀing ñu hơngŏ. Anai. Ta huĭ ôh anai. Ta lĕ tlŭp yơh, ta ngă, pŏk lĕ yơh hơngŏ yơh. Anai tlăp anai, anai kơ mă pŏk pŏk lăm anai ñu hĭ anai, anai thâo, thâo ƀuh anai. Anai hơi anai hŏ, ta ti mơ̆ng đôč anai. Čang kăč mă thâo mŭt. Anai kăč ta kơ ñu đôč. Kăč mă mŭt ta lăp. Ta pŏk lĕ măng hiư̆m kăč mŭt. Anai, anai tlăp hĭ. Anŭn ƀing ta hă, čang lăp hă. Huĭ ôh anŭn năm tlŭp ôh ƀing ñu hơngŏ. Tlŭp ta tơngkrah anai đôč. Ƀing anai ta lĕ tlŭp yơh ñu huĭ ôh ñu hmâo hơi yơh anai. Anai anai pơlă. Yua thiu mă ñă ba anŏ bôk. Ñă ba bôk tơ̆ng ñu bôk đă rŏk anai. Anai kăč ƀu thâo mŭt, anai kăč, ƀu la thâo mŭt, anai. Ngă ba tlăp mơ̆n ñum. Čoh kơ phê pet kơ ƀơi anai yơh. Anai. Anai tơmpet anai, mơ̆t mơ̆n anai. Čăm tơ đah pơ. Pet hơtâo hơtâo. Ƀing anai mơi anai lu kơ. Anai kơ anai hơtâo hơtâo đôč, kơ anai hrăm ƀu. Bơnai abih bang ƀing ta lăng hŏ.